me kohtusime just nende inimestega, kellega meil tuleb Euroopa Liidu eesistumise ajal koostööd teha. Samal ajal toimus Brüsselis ka suur foorum, kus kõik liikmesriigid arutasid rändeküsimusi ja kuidas neid lahendada. No, eks seal võis selgelt näha, et tegelikult saal jagunes kaheks. Pool saalist leidis, et rändeküsimused tuleks niimoodi ära lahendada, et me väga sujuvalt jagame siia jõudnud inimesed kõikide liikmesriikide vahel ära. Teine pool otse vastupidi oli üsna emotsionaalselt sellele vastu ja leidis, et siin tuleb kasutada kõiki võimalusi, et inimesed kas ei jõuaks siia või siis kui nad jõuavad siia, siis tuleb nendega siin enne tubisti tööd teha, enne kui neid ära hakata, laiali hakata jagama. Nii nagu kõik on siin siiski lugupeetavad üksteise vastu, siis ma eeldan ka lugupidamist. Eesti seisukoht on alati olnud ja on ka jätkuvalt, et Dublini reformi muutus peab tuginema eelkõige vabatahtlikkuse printsiibil ja riikidele peab jääma õigus kontrollida oma migratsioonivoogusid. Ja nagu ma ka oma sõnavõtus rõhutasin antud diskussioonis, kui Euroopa Komisjoni rändevolik Dimitris Avramopoulos, ise kreeklane, avaldas väga tugevalt ka oma arvamust, et meil on vaja solidaarselt ja õiglaselt jaotada saabuvaid pagulasi või migrante, siis kui ma rõhutasin, et igasugune reform peab tuginema ainult Eesti suveräänsetele huvidele, kõikide riikide vabatahtlikkusele ning see ei saa muutuda kohustlikuks kvoodisüsteemiks, kuna teatud riigid ei suuda hallata migratsioonivoogusid, tulenevalt siis kas enda võimetusest või ka siis soovist paluda abi teistelt riikidelt. Teine huvitav kohtumine, mille ma esile tooks, oli volinik Kadaneniga. Temal oli ettekujutus, et siin Läänemere äärsed riigid võiksid neid investeeringuid teha läbi ühise fondi, et nad oleks odavamad ja et need oleksid efektiivsemad. Üle-Euroopalise kaitsefondi loomine oleks ka Eesti jaoks kindlasti positiivne, sellepärast, et see võimaldaks hanked sooritada ja jagada hangitu eelkõige operatiivsete vajaduste järgi. Me rääkisime Brüsselis ka Brexitist. See on tähtis teema ja eesistuja Eesti kannab enda õlgadel suurt vastutust. Ja me rääkisime Brexitist läbi parlamendi prisma, ehk teisisõnu, mis juhtub Euroopa parlamendis, kus 751 kohast on 73 täidetud inglaste poolt. Kui nad lahkuvad, siis kas need kohad jäävad tühjaks või need täidetakse ja siis milliste riikide saadikute poolt.